Hasèvan de petits paquets de palha, e puèi a l'entrada de la nèit partivan a los hèser burlar au bot d'un pachet, au bot de les pèças, e cantèvan tan hòrt que podèvan: Ai a Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin! E ne'n vesèvan eth flambòs dinc a 1 quilomètre, mei plus lunh. Hasèvan la halha per Nadau, me rapèle bien, parce que hasèvi lo torn deu camp dab un flambèu. Papà preparèva los flambèus, puèi los aluquèvan, hasèvan lo torn deu camp. A l'entrada de la nèit, mon frair e puèi jo: Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin! Aquò èra per Nadau, alavetz nos permenèvan dens les pèças e cantèvan lo desser atau, quan hasèva nega. Los pairs hasèvan la halha, aluquèvan chòs de palha, la ne'n portèvan plusieurs, parce que pèsa lo torn deus bens, e alavetz hasèvan la halha de Nadau, e nosauts qu'èram urós. Damb papà, e ben, eth que portèva aquetes espècies de chòs, oui, damb palha, liguèva, e puèi eth portèva aquò, puèi alavetz damb lo vent, aquò burlèva, mès burlèva pas tròp viste. E nosauts cantèvam nòsta cançon: La halha de Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin! E èran urós. E per Nadau cantèvam la cançon: Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin, la lèva aus gaulets, arrevira vailet, a còp de foet, e hasèvam la tornada capvath lo vent dab una mòrça de palha, e puèi cantèvam tè Halha Nadau. Lo cortilh pèrd pas mei, an pas mei de pòrcs, lavetz, i botan la palha, sonque. Tè, que se senta la carreta. E ben la halha de Nadau, la hèn lo desser de Nadau, hèn lo torn deus camps, èra los camps d'estoi, per aver una bona recòlta, e puèi per hèser húger lo hatic, los sorcièrs e atau. Èra la neit, lo desser de Nadau, hasèvan aquò a la campanha, unicament. E dens totas les fèrmas, autes còps se vesèvan los uns los auts. Tròp çò que fau adara. E ben, es mon papè que m'a aprés. L'èi totjorn hèit dab eth, e après, quora a pas mei poscut, e èi contunhat a ec hèser, n'èi pas jamei mancat, nada annada. E adara i a 2 ans qu'es partit e contunhi a respectar aquera tradicion. Pensi que soi un deus darrèrs a hèser aquò. Me hèi plaser d'ec hèser parce que es la tradicion, lavetz. Ne'n fau quauques uns, originaus com jo. Ah, vam anar picar los pachets adara. En la lana. assajar de trobar quauqua joena possa de saucerin o atau. Anem aquiu, tè. Quin disi aquiu? Vau sajar d'i anar. Aciu adara an pas mei de fèrma, an pas mei d'estolh, mès hèn lo torn deu casau e de la maison. L'auta es tròp fina. Va pas. Là, i vau deishar les petites possas atau tirar dens la palha. Là. Allez. Ne'n balha un pachet. Ne'n vau picar un aute. Là. Se vèla un tic corta, oh, anirà ben. Se vèla un tic longa. Oh, va bien. Allez. Agnès dab aquò. Allez. Anam me préner un auçòt per tirar les barbalhas. E per pas, an pas servit, son rolhats. Hèi pas res, per res aquò anirà ben. Là, la palha de segle es una palha qu'es hauta. La piquèvan a la man, a la haucilha, e après batèvan sonque lo cabelh e guardèvan la palha entèra. Daurissi un sac en dus, atau vau botar la palha dedins, parce que es palha hachada, se tien pas autament. Autes còps, era palha de segle èra entèra. Podèvan la ligar au torn deu pachet, se tienèva, èra longa, mès adara se tien pas. Lavetz botan un sac. Tè, un sac de bolangièr, e arrilha. Alavetz aquí. Vam botar la palha, la deishar aquí, parce que es tròp sarrada, burla pas après. Dauant en casèu damb mon papè. Es eth que m'a aprés. Pensi ad eth adara, en hasent aquò. I a quauques annadas qu'am hèit aquí, tanben. Se boti pas tròp. La ficèla. E aquí fau bien honhar adara. Non, per dire que dens aqueth sens, ei parièr. Aquò pas vite. Là. Dempuèi un an, eh? Èi perdut lo còp de man, eh? Là, allez, bon, es partit. Voilà, allez. I a un palhon de près. Voilà. I a pas mei qu'a l'alucar. Mas a l'auta adara, tè, lo vau botar aquí. E on a de rèsta de palha. Avètz. Para la ficèla. Solide aqueth sac. Que va anar, ben. E deu temps de ton grand-pair, ont se passèva? Ah, se passèva a Sèrras, a la fèrma, on avèm les bèstis, les culturas, les recòltas, tot. Èra just au costat. E après, dempuèi qu'a pres la retreta, e cason aciu, au costat, a Peirotet. E aquí lo deuxième palhon. E es quauquarren qu'a totjorn hèit dab ton papè? Totjorn. Eth qu'a totjorn hèit e jo l'èi totjorn hèit dab eth, n'am pas mancat una annada e contunhi. E qu'es important per tu de contunhar adara? E ben òc, parce que es un, voilà, es un sovenir de mon papè, una tradicion, alavetz, ne'n fau quauques-uns que les guardin. Autament tot se pèrd. Mès mei qu'una tradicion, qu'es tanben un sovenir de ton... E ben òc, es tot aquò adara. Quan ès en trin de hèser tot aquò, i penses? Pensi ad eth, ben, parce que casèvam totjorn amassa. Eth, quan èra dròlle, èra vasut a Ladòs, e quan èra dròlle, casèva dab son pair dejà. E alavetz, e casèva a Ladòs, on damorèvan au lòc de Patiura, e hasèvan aquò dab vesins tanben, se vesèvan lo dessèir. E après, quan estot, quan se maridèt, se'n vingot damorar aciu a Gajac, a Sèrras, e contunhèt aciu, a casa. Après auer petits nebots, e casèva dab eths, e casèva dab ma mair tanben. Èste ligat aquò. Na. Petit hiu de fèr, aquò de les guenas electricas. Recupèri aquò aus electricians, sus chantièrs. Atau me sèrv per ligar les halhas. Ò, es com dab la ficèla, eh, me boti aquò, parce que, autrament, m'ei agit per sarrar dab la ficèla, d'abòrd. E puis après, i son per tiéner un trinit, parce que autrament, se de hèi tot d'un còp, va pas aquò. Tota la palha tomba. Si au prime trobar quauque pelòta de ficèla de tabac dens quauque vielh sechoir, pr'aquí capvath, mès n'i pensi pas. Tà, per aquera, sei. Ah! Ai, es a la veta, t'aquò. Na. Pòt èsser negat ara. Là. Oui. Tè. Voilà, allez, essaye. Trabalh essaye, dinc a l'annada prochaine. E adara te fau esperar la neit? E ben, ò, adara vam aténder la neit. Ò, d'ici una ora, à peu près. Quauque. I a un tic de sorelh. Ara negue un tic pus tard, de sei. 5 oras. Bon, va bien. Soi pas en retard. Ò, mès lo temps qu'es milhor enguan que l'an passat, que oui, l'an passat, o i a dus ans, sabi pas, plauèva, mès hèi pas res, l'an hèit egau la halha. E donc, ont te'n vas hèser la halha adara? Ò, aquí, hèsi lo torn de la maison, e puis après me'n vau au casau, e puis an un prat, una pèça, lavetz hèsi lo torn. E dauant, dab lo grand-pair, dab ton pampè? E ben, parelh, hasèvan lo mème torn. En çò de nòste, anèvan pas en çò deu vesin, egau. E deu temps de sèrras? Ò, aquí, pardí, i avè mei de plaça. I avè los estois, lavetz hasèvan lo torn deus camps. Aquí durèva un moment. Mès hasèva palhons, ne'n hasèva dus bèths, perque durèssi un moment, per auer l'aser de har lo torn, autament, se tot èra burlat d'abòrd, anèva pas, aquò. E cadun avè son... Cadun avè son palhon. E n'avè un bien bèth, e jo un petit, me'n hasèva, voilà. Mès durèva bèra pausa, sèrras, non? Ò, mès hasèvan pas egau tot lo torn, parce que autament n'aurén avut per 2 oras de temps, non? Donc un còp a costat de l'ostau, fin au ras de l'ostau? Ò, ben ò, o nos rendèvan de cap a la pèça on i avè l'ostau. E on i avè lo blat de samiat o lo segle, e un còp segat, i damòra lo troç. L'epòca de samiar es de cap a la Sent Luc, perque a la Sent Luc fau samiar molhat o eishuc. Lavetz samian lo blat o lo segle, lo samian au mes d'octòbre. Adara es sortit, à peu près. Torna lo hauçat en plaça. Bon, ben, adara vam esperar la neit. Tè, vam aténder. Se passèva aquò lo dessèir de Nadau, lo 24 au dessèir. Qu'hasèvan los palhons l'après-mijorn, o suu dessèir. E puish, trau qu'hasèva nega, allez, partivan halhar Nadau capvath les pèças, capvath los plèis de roment, de blat, e puish dinc a durèva 10 minutas, e voilà, cantèvan. Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin, hasèva aquò los dròlles petits. Quan i a chaud, te passa fotre los peus a huc, e o quan lo vent bohèva, una annada me rapèli, jo, lo vent bohèva, putain, que plauèva, e i un bogau, puish nos passar la halha Nadau, ei tròp meishant temps, e caçavan egau, au mens jo. Èri presque lo sol de la comuna. Un palhon, t'apren aquò un palhon. Ne'n parlèu, ne'n parlèu, depend que ne'n plantèu. Dissabte haràn lo palhon per halha Nadau, o per har l'estorcilh a la cuba, har lo palhon a la cuba, quan brenheràn. Qu'hasèvan mei de mei de la palha de segle, parce que la palha de segle, quauque còp ligavan les garbas a la palha de segle, amassèvan lo blat a braçats, lo roment, lo blat, e puish batèvan la palha de segle a la man, sus una barrica, sus un trubèç, sus una vielha barrica, la barrica dont sulfatèvan la vinha quauque còp. Dab un baston, après, acabèvan de har tombar lo segle, atau en espelant. Hasèvan ligas, que sabi har, jo d'alhons enqüèra, e liavan dab lo bilhòt la palha de segle, non guardèvan mei que mei palha de segle, perque èra bien dreta e batuda a la man, au punh. Dab les moissonusas batusas, aquò s'espochida sòrt com balerin. Après, un còp que batèvan las prumèras batusas, aquí i avèva la palha que tombèva, lo balerin, la balha, tot aquò èra separat, e separat dab lo gron e tot aquò. Tandis qu'adara, la moissonusa batusa, aquò, mei picar lo blat a la man, segar, après un aquò segar, la man picavan au punh, dab un haucilh, e puis voilà. Après arribèn la fauchusa, auèn la moissonusa, que hasèvan braçats dab una fauchusa. I avèva dus sièges, hasèvan braçats. Oui, arribèi, jo qu'èri dus joens atau, èri com lo dròlle, e hasèvi aqueth trabalh, jo. Me convinèva, e puis èri bien adret per aquò. Truquèvan aquí, trac, trac, e puis, mès dauant faliá botar lo segle a rajar au sorelh bien, perque desgroèssi bien. Ah oui, oui, lo segle èra dens lo sechoir, botèvan lo tabac, après lo roment, e èra pas parelh, auèn batusas. Depend de les annadas, perque quauque còp au 14 julhet an rentrat lo blat, eh? D'autament 22 julhet o atau. Perque lo segle, lo vrai segle, lo seguèvan davant lo blat, èra madur prumèir que lo blat, que lo roment. Au 1èr julhet èra segat. Lo segle, lo passèvan a la batusa après, lo hasèvan fantilar, parce que l'amassèvan atau, lo passèvan a la batusa per lo fantilar. Oui, lo botèvan dens un sac, perque baten lo segle dens lo sechoir, i avèva quauque chic de tèrra, atau, e lo fantil lo passèvan a la batusa, quan avèvan acabat de batre lo blat, disèvan: «Allez, vau passar lo segle.» E puis, allez, portèvan aquò, tot tuchau, puis tombavan los cribles a la batusa, e puis èra pròpe, e puis voilà. Quauque còp faliá pas tròp ne'n botar, parce que risquèvan d'engorjar los cribles o a sautar les correjas de la batusa. Aquí lo ton. Oh, aluquem per aquí. E ben, se vòu pas alucar, aquò? Pas pro seca. Si, ça y est. Là, te'n vau alucar lo men. Allez. Aquí t'es adara. Là. E ben, son prèsts a partir. Vai partir. Allez. Tu passes per aquí? Eh? Passes per aquí? Oh. Oui, au casau. Oui. I a pas de vent de sei. Non. Non, non, non. Ai. Lo pòrc a la sau, la pola au topin. Coratge vesin. Coratge vesin. Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin. Halha halhèra, un sac per arrèga. Se tua. Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin. Halha halhèra, lo curè s'a copat la cafetièra. Me vau a la pèça adara. Vau har lo torn deu casau e de la pèça. La pola au topin, coratge vesin. Mas es la fin. Ouais. Lo vam botar, lo vam estacar aquí. Tè. Tu lo botes aquí. Halha Nadau, lo pòrc a la sau, la pola au topin, coratge vesin.